สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o laꞈ-oꞈ mehˍ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ. A lo yaꞈ puiˉ haˉ haꞈ caˉ leh haꞈ k'awꞈ la ve mehˍ. Le, haꞈ caˉ leh haꞈ k'awꞈ la ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ tiꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ gaˬ la tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ kaꞈ haꞈ caˉ leh haꞈ k'awꞈ la ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ ka tiꞈ k'awꞈ a shaꞈ ka tiꞈ laˬ ve a shaꞈ 66 biˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le piˍ awˬ pawehˇ ve caˇ, piˍ awˬ pawehˇ ve, piˍ awˬ pawehˇ caˇ ve pawehˇ te piˇ ve le yaꞈ puiˉ le. งานเกษียณ k'oˆ ve naˉ le. Ka tiꞈ laˬ ve a shaꞈ 66 biˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ le sawˉ 32 law k'o yawˇ hui ka tiꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le yawˇ hui htaꞈ ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ teˇ hpaˍ te aˉ piˇ ve le. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o laꞈ-oꞈ mehˍ le. Yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le. Yaꞈ nyi awˬ 29 nyi gaˬ mehˍ le, 28 nyi maˇ heˆ le, 29 nyi gaˬ ve le yaꞈ nyi le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ-oˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o laꞈ-oꞈ mehˍ le, laꞈ-oꞈ mehˍ. Yaꞈ puiˉ hk'aˬ nyiˇ nyi te a laˇ ve le ngaˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo law a laˇ sheˍ mehˍ le. 28 nyi te a heˆ lawˬ. Gu a shaˍ mehˍ le, gu a shaˍ. 28 nyi maˇ heˆ-oˬ le yaꞈ nyi. Yaꞈ nyi lehˬ 29 nyi gaˬ-oˬ mehˍ. 28 nyi maˇ heˆ-oˬ le, a nyi htaˇ 28 nyi. Teˇ peuˬ gu a shaˍ le, teˇ peuˬ gu a shaˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le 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 gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. G'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ share, nyiˇ g'aˇ nyiˇ share g'a ga share laˇ sheˍ. Gaˬ la peuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ teˇ hkui ไลฟ์สด a nyi k'oˆ le. Kaˇ te kuiˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ geh a. Hk'aˬ kaꞈ le teˇ k'o na laˇ ve le. Saˍ caˬ hkaˇ bon k'oˆ leh, yawˇ Laˇ hu yaˇ ca mawˬ daꞈ ve ceˇ hk'aw hk'oˆ. Hk'e te leh, Laˇ hu yaˇ hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ, nawˬ กดไลค์ กดแชร์ te laˇ te laˇ k'o tuˉ k'o te laˇ gaˇ jaˇ ceˇ. Hk'e te leh awˬ liˇ aˬ mvuhˬ k'awꞈ te a k'o, oˇ hpaw na ve mehˆ la ve aˬ hkiˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ k'oˆ leh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ leh le, oˇ tawˆ la chehˇ a ve mehˆ la ve aˬ hkiˇ ve ceˇ. Hk'e te leh กดไลค์ กดแชร์ laˇ gaˇ kaꞈ te a maˇ haˆ hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ a loˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, neˇ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ กดไลค์ กดแชร์ te laˇ gaˇ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ te a maˇ haˆ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Te k'o aˬ mvuhˬ teˇ hkui nawˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve mehˆ la ve aꞈ kawˆ ve hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ. Cawˬ ehˉ haꞈ lo diˬ yaˇ heˆ le, Laˇ huˍ chaw mawˇ k'o le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ maˇ te puiˉ ve yoˬ le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'a ga piˇ tuˬ loˍ ve mehˍ le, chaw mawˇ law k'o le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, taˇ diˇ taˇ beuꞈ laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Taˇ kaꞈ taˇ diˇ laˇ, beuꞈ kaꞈ taˇ beuꞈ laˇ. Taˇ diˇ taˇ beuꞈ laˇ tehꞈ tehꞈ mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ le, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Gaˬ la peuˬ k'o taˇ luˇ piˇ le. Awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ, shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Gaˬ la peuˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, chaw pawˆ pawˆ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ. Teˇ hpaˍ k'o, teˇ hkui leh awˬ caˇ hpehˇ ve ceˇ, teˇ hpaˍ tuˉ k'o caˇ hpehˇ mawˬ law le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o YouTube maˇ k'oˆ le, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui Facebook fan page hpawˇ 631 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ k'awꞈ nyi nyi shaˍ, YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la awˬ le naˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ. YouTube hpawˇ kaꞈ 150 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ daꞈ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ taˇ luˇ piˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ taˍ k'ai yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo leh, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la taˍ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh awˬ ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh awˬ yaꞈ nyi lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ ve yoˬ le. Vaiˇ jaˇ le naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ suhˉ awˬ lawn k'o suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'awꞈ gaˬ e yoˬ law mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ awˇ nyi le yaꞈ nyi mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ naˉ le 8 naˍ liꞈ taˍ leh 9 naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh chehˇ a leh, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve รายการ chi lehˬ nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lehˬ วิทยุ, teˇ hpawˇ lehˬ le Facebook fan page hpawˇ naˉ le Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ-aw. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lehˬ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o oˇ hpawˇ cuˇ leh teˇ geh hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Facebook fan page hpawˇ awˬ lawn k'o kaꞈ, muiˬ keu suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le 75 maˬ free free piˇ laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ lawn k'o, awˬ bon te leh piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ le YouTube hpawˇ kaꞈ กดถูกใจ le laꞈ naw peuˬ le g'a ga nyiˉ taˍ laˇ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. กดถูกใจ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ te laˇ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ te a maˇ haˉ aˬ teˇ hkui tawˆ la chehˇ ve mehˆ la ve aꞈ hkiˉ ve ceˇ. Yaˇ k'oˆ leh, chaw nyiˇ oˇ nyiˇ taˇ te k'oˆ laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o nyiˇ a ma haˆ ceˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ le. Haꞈ lu diˬ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ teˇ hpaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. กดไลค์ กดแชร์ te laˇ maˇ g'a htawˇ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ neˉ hui htaꞈ hto laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ le mvuhˇ awˬ hpaˇ อีสาน teˇ taw hpawˇ aˉ meh haˉ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุ เดเปรสชัน le โนรู k'oˆ ve gaˬ la ve htaꞈ pa taw, chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh ve law mehˍ le, shehˆ g'aˇ naˬ ve ceˇ, teˇ g'aˇ law k'o mawꞈ htawˍ g'aꞈ k'ai chehˇ ve chaw kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo naˉ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh suhˆ k'aˉ hteh teˍ ve htaꞈ pa taw le shaˉ hk'a chiˇ suh ve ceˇ le mawꞈ htawˍ g'aꞈ laˬ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ htaˇ law k'o le kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawˍ kaˇ g'aꞈ toˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ. Hk'e te leh le k'awꞈ nyi ve law k'o shehˆ g'aˇ kaꞈ naˬ ve ceˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ aˉ meh haˉ gaˬ la ve htaꞈ pa taw, ngaˇ จังหวัด le chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ k'ai chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mehˍ le. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ caw leh meuˆ leh, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˍ lehˉ teˇ taw te leh kuˉ hteꞈ hpawˇ te leh awˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ a ciˉ lehˬ heuˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโนรู k'oˆ ve le. Peuˬ laˇ htaˇ nuˇ awˬ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ le Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e htaˇ law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ le พายุไต้ฝุ่น hpehꞈ ve ceˇ. Hehˇ jaˇ ve mehˍ le พายุไต้ฝุ่น k'oˆ ve chi lehˬ le, luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ maˇ jaˇ le nyi a nyi sheˍ le Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw kaꞈ suh leh naˬ ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ le. Hk'e te leh, nuˇ awˬ Vietnam mvuhˇmiˬ kaꞈ le iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ, Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ โนรู chi teˇ diˬ le พายุไต้ฝุ่น chaw hehˇ jaˇ ve mvuhˇ haw teˇ hk'ehꞈ ceˇ mehˍ le ไต้ฝุ่น k'oˆ ve chaw k'ai kaꞈ k'ai vaiˇ jaˇ. Hk'e te leh le k'ai k'ai laiˉ mvuhˇmiˬ k'ai a leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la htaˇ ve chaw le พายุ เดเปรสชัน ceh k'awꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw hk'e taw maˇ hehˇ jaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chi teˇ hkui mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุ เดเปรสชัน chi ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ awˬ ceˇ mehˍ. Leh le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve law k'o iˉ kaˆ htuꞈ la ve yoˬ mehˍ le iˉ kaˆ htuꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh shehˆ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ awˉ lawˉ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw te leh le Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ naˉ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te a leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o te sheˍ leh ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ law k'o le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma kaꞈ meuˆ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ aˉ k'o lehˬ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ le awˬ cawˇ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e te piˍ pa k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le yawˇ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ pa k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ cawˇ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve hk'a suhˍ le neˉ hui awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ le neˉ hui awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ cawˇ awˬ yanˇ hk'a suhˍ g'a piˍ pa k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve htaꞈ nyi ve law k'o kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ 80% ceˇ mehˍ le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน teˇ taw hpawˇ te a leh อ่าวไทย hpawˇ 30% ceˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 80% leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 80%, kuˉ hteˆ hpawˇ kaꞈ 80% leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw hpawˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ loꞈ la maˇ awˬ lawn mehˍ le 80% yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Maˇ awˬ ve le mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 80% beh hoˆ taˍ ve naˉ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ te lehˬ, จังหวัดลำพูน hpawˇ, ลำปาง le จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก te leh เพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Yaꞈ nyi taˍ leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ 60% taˍ leh 80% hk'e beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh shehˆ nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai leh maˇ cawˬ ve maˇ heˆ le cawˬ chehˇ sheˍ. 40% taˍ leh 60% ceˇ. K'awꞈ te leh ha pa suhˉ awˬ nyi ngaˇ nyi law k'o, mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai leh, 30% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'awꞈ cawˬ taˍ ve ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ piˍ pa k'ai chehˇ ve lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ law peuˬ teˇ law teˇ geh na k'ai shaˍ le. Hteh tuˬ leh aˉ poꞈ awˬ lawn teˇ hkui hk'awꞈ laˇ mehˍ le, chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ a shaˍ le. Hteh tuˬ leh aˉ poꞈ awˬ lawn teˇ hkui teh a haˍ le, teˇ hkui teh a haˍ le. Teˇ hkui k'awꞈ hk'awꞈ laˇ, chi teˇ hkui sa taˇ teˇ hpaˍ tcuhˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ a shaˍ le. Laiˉ g'aˇ te loꞈ la ve le. Le teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le. Awˬ hk'e le teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai yoˬ le, k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai yoˬ naˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve le bawˇ suhˍ hta ve volleyball leh awˬ, Taiwan mvuhˇmiˬ awˬ ve le volleyball dawˆ ve hk'aˬ hk'e le yaꞈ puiˉ haˉ suhˍ naˍ riˍ htaˇ ถ่ายทอดสด ve le, teˇ hkui poˬ le naˍ, aˉ poˬ le naˍ le. Oˬ le, poˬ law mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw le bawˇ suhˍ hta ve volleyball le, bawˇ suhˍ hta ve k'o naˉ yaˇ miˇ ma le, bawˇ suhˍ volleyball hta ve awˬ hk'aw lo Htaiˇ chaw เกาหลี htaꞈ nyiˇ set g'aˇ ve ceˇ. Laꞈ sheh htaˇ pehˇ shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ chaw le, เกาหลี mvuhˇmiˬ htaꞈ le set nyiˇ set g'aˇ ve ceˇ mehˍ. Volleyball dawˆ ve le a loˇ ceuˬ jaˇ ngaˬ hui Htaiˇ chaw le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve yaˇ miˇ ma bawˇ suhˍ hta ve volleyball le, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve naˍ baꞈ teˇ g'aˇ ve ceˇ. 2022 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ volleyball dawˆ ve le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ teˇ g'aˇ ve ceˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ ve le naˍ baꞈ teˇ ceˇ mehˍ le. Laꞈ sheh htaˇ pehˇ a shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve bawˇ suhˍ hta shehˍ ma teˇ g'aˇ le le ceuˬ jaˇ le volleyball hta ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ laiˉ mvuhˇmiˬ htaꞈ i daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo ve ชิงแชมป์โลก ceˇ le k'oˆ gaˇ ve awˬ naˍ baꞈ teˇ g'aˇ ve naˉ miˬguiˬ hk'oˆ ve le a loˇ ceuˬ jaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ve yaˇ miˇ ma bawˇ suhˍ dawˆ shehˍ ma teˇ hpaˍ le awˬ hkaˆ kaꞈ daꞈ jaˇ le ceuˬ jaˇ le. Hk'e k'o เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ nyiˇ set teˇ pawˆ teˇ g'aˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ ha lehˬ ve awˬ lawn daꞈ ve awˬ lawn naˉ le, yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Poˬ hto le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, shaˍ tiꞈ teˇ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le miˬ paˆ ve law mehˍ le. Kawꞈ mvuh te a ve laiˉ kaꞈ kaꞈ paˆ ce ve ceˇ le. Miˬguiˬ chaw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'o awˬ hk'aw g'aˇ loꞈ e a laˇ k'o paˍ e ve le. Hk'e k'o kawꞈ mvuh kaꞈ paˆ e ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'ai k'ai laˬ laˬ ve te toˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw g'a laˬ k'o laˬ maˇ jaˇ. Hk'e k'o iˉ kaˆ le miˬguiˬ hk'aw nehˆ jaˇ ve k'o le miˬguiˬ hk'aw iˉ kaˆ loꞈ e maˇ ve htaꞈ pa taw miˬguiˬ awˬ shaˍ nyuˇ a laˇ k'o le miˬguiˬ chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ nehˬ loꞈ e ve k'oˆ ma yawˆ loꞈ e ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'oˆ yehˬ te a ve maˇ k'oˆ kawꞈ mvuh te a ve teˇ hpaˍ kaꞈ paˆ ce a laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. K'awꞈ caˉ leh le yaꞈ puiˉ naˍ manˇ haˆ ca keu mehˍ le naˍ manˇ puˍ ve chaw teˇ hpaˍ le aˬ ma te le k'oˆ k'o shawˉ pawˍ law k'o naˍ manˇ teˇ liˇ ve awˬ 43 k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ 63 yaꞈ laˇ-oˬ ve le nyiˇ nyi cawˆ cawˆ yaꞈ la-oˬ ve mehˍ. Shawˉ awˬ lawn k'o taˆ ve awˬ nyi k'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ. Naˍ manˇ เบนซิน awˬ moˍ le teˇ liˇ ve a le 23 ceˇ, 43 k'awꞈ taˆ e tuˬ yoˬ ceˇ. Shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˇ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ ve ceˇ. A lo ha pa puiˍ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ e ceˇ mehˍ le shawˉ awˬ le. Mvuhˇ hteˇ la paˇ 5 naˍ riˍ taˍ ve yoˬ le 5 naˍ riˍ taˍ ve. Hk'e k'o 5 naˍ riˍ taˍ ve htaꞈ pa taw le teˇ liˇ ve a 43 taˆ ve law mehˍ le เบนซิน แก๊สโซฮอล์ 95 91 E20 le yaꞈ hk'aˇ E85 law k'o 23 ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ naˍ manˇ puiˍ la-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ ca k'awꞈ keu a le shawˉ pawˍ law k'o naˍ manˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ naˍ manˇ puˍ ve teˇ moˍ law k'o naˉ le, haˆ ca keu-e le shawˉ pawˍ naˍ maˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ le awˬ tsuhꞈ saˍ taˇ ceˇ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ le a lo lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ le hpu teˇ hinˉ teˇ hinˉ baꞈ ve awˬ k'uˉ teˇ hpaˍ, awˬ pawˆ awˬ kehˉ teˇ hpaˍ te tawˆ la chehˇ ve law ceˇ. Hk'aˬ kaꞈ hk'awˇ te chehˇ le k'oˆ k'o le, neˉ hui awˬ paˇ awˬ naˍ hkehˍ paˇ awˬ dawˬ a law mehˍ le. จังหวัดเชียงใหม่ nuˇ อำเภอพร้าว hpawˇ ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hpu le teˇ hinˉ teˇ hinˉ ve awˬ k'uˉ naˉ le te tawˆ la ve ceˇ k'oˆ ma. A lo lo awˬ laˬ hpfuhˇ hk'e yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le hpu teˇ hinˉ teˇ hinˉ ve awˬ k'uˉ-ehˍ te tawˆ la ve law ceˇ. Hk'e te leh awˬ le nuˇ อำเภอพร้าว hpawˇ ceˇ mehˍ le อำเภอพร้าว hpawˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, shu mawˇ ca vuiˬ la leh hpu teˇ hinˉ ve awˬ k'uˉ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'a dehꞈ nyi le, awˬ kehˉ awˬ pawˆ k'oˆ ve naˉ le hk'awˇ te chehˇ law ceˇ. Yuˬ g'a ve law mehˍ le, yuˬ g'a maˇ jaˇ awˬ laˬ hpfuhˇ yuˬ g'a ve ceˇ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh hpu te tawˆ kuiˬ kaꞈ nuˇ อำเภอพร้าว hpawˇ meuˇ paˍ awˬ hpawˇ law ceˇ mehˍ le. Awˬ k'uˉ teˇ hinˉ teˇ hinˉ ve naˉ le hk'e te leh yawˇ chi awˬ hpu awˬ pawˆ le awˬ k'uˉ teˇ hinˉ teˇ hinˉ ve te tawˆ a leh hawˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Awˬ laiˬ hpawˇ hawˇ ve naˉ, hpu teˇ hinˉ awˬ suhˉ tawˆ la ve hawˇ laˇ gaˇ ve le, teˇ hinˉ hpu ve a nawˬ hui a 500 baꞈ hpfuhˇ hawˇ laˇ ve k'oˆ ve le chi hk'e teˇ g'uiˬ te leh awˬ laiˬ hpawˇ hawˇ ve ceˇ mehˍ le hpu le awˬ laiˬ hpawˇ hpu awˬ k'uˉ hawˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le chi teˇ hkui yuˬ g'a ve ceˇ อำเภอพร้าว hpawˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yoˬ naˉ, hpu awˬ pawˆ te hawˇ ve htaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Awˬ laˬ hpaˆ ceˇ le, chi maˇ maˇ kaꞈ maˇ heˆ law awˬ laˬ hpaˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yuˬ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpu teˇ hinˉ ve awˬ k'uˉ g'a ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le, hk'a dehꞈ nyi le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi a nyi sheˍ le. Nyi ma hk'e taw taˇ kiˬ le awˬ lawn k'o, awˬ lawn k'o le, awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a lo hpu shi haꞈ ve awˬ hk'aw lo le teˇ hpaˍ law k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ yuˬ g'a ve kaꞈ hto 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 cawˬ ehˉ maˇ heˆ law le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Teˇ hinˉ teˇ hinˉ ve awˬ laˬ hpfuhˇ hk'e yuˬ g'a ve ceˇ k'oˆ ma chi maˇ maˇ eˬ maˇ heˆ law hk'aˬ hk'e taw taw ca pa k'ai-oˬ ve naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le. Mvuhˇ faˉ awˬ chehˇ k'o yaˇ nehˬ ceˇ k'o shehˆ g'aˇ teˇ geh pawˆ te ve law ceˇ. Yehˬ hk'aw yuˬ g'a ve naˉ le, teˇ hinˉ teˇ hinˉ ve le, hk'a peu-eˬ 1139 cha baꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ laˬ hk'a peu-eˬ awˬ hpfuhˇ htaꞈ suhˍ law k'o le teˇ laˬ, teˇ laˬ teˇ hinˉ, teˇ laˬ le teˇ laˬ hpaˆ teˇ laˬ teˇ sehˉ shehˆ meunˍ k'awˇ hinˉ hk'e yuˬ g'a ve ceˇ. Teˇ hinˉ teˇ hinˉ ve awˬ k'uˉ naˉ le teˇ laˬ teˇ sehˉ hpaˆ le yuˬ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ k'uˉ le hpu 500 baꞈ ve kaꞈ 69 shehˆ meunˍ baꞈ yuˬ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh hpu awˬ pawˆ te tawˆ tuˬ ve kaꞈ เครื่องปริ้น kaꞈ le nyiˇ maˬ yuˬ g'a ve ceˇ. Kaˇ kaꞈ teˇ hkeh ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chaw hk'a peu-eˬ shehˆ g'aˇ ceˇ hto, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hpu aꞈ kaꞈ shuˍ jaˇ le awˬ tehˬ hk'e le yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hpu awˬ pawˆ ceˇ mehˍ le awˬ kehˉ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ laiˬ hpawˇ hpu pa ve maˇ k'oˆ le awˬ laiˬ hpawˇ mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ daꞈ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le. Hpu teˇ hinˉ teˇ hinˉ ve awˬ k'uˉ teˇ hpaˍ awˬ pawˆ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo te tawˆ la g'a ve peuˬ laˇ ve hiˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le. Chi teˇ pawˆ hk'e ma ma maˇ mawˬ heꞈ ceˇ mehˍ le. Hpu awˬ pawˆ hk'e te te leh hk'aw haw ve naˉ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ ve hkawˇ hpiˆ htaꞈ yaꞈ ve yoˬ le. Yuˬ g'a ve law k'o lehˬ htawnˍ hk'aw awˬ chi hk'awꞈ yuˬ haw leh meuˇ ve hpfuhˇ kaꞈ heh jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le shu hpu teˇ hpaˍ pa laˇ ve law k'o le awˬ k'uˉ ngaˇ hinˉ leh, awˬ k'uˉ ngaˇ hinˉ ceˇ awˬ k'uˉ 500 leh teˇ hinˉ ve awˬ k'uˉ teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ nyi le pa veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'a dehꞈ nyi chi teˇ hkui awˬ pawˆ awˬ kehˉ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ law ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ shu hiˍ caˇ heˍ lehꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a shu tuˬ naˉ le. Hk'e te leh hpu awˬ pawˆ chi hk'e te tawˆ ve lehˬ htawnˍ hk'aw hiˉ hk'awꞈ taˍ le 10 hk'awꞈ hk'a gaˬ haw tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o awˬ kehˉ awˬ pawˆ chi awˬ le te maˇ hpehꞈ naˉ le. Hpu chi awˬ nawˬ te ngaˬ te tawˆ gaˇ leh te tawˆ hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ a hkawnˍ g'a piˇ laˇ sheˍ ve yoˬ le. Hpu te tawˆ ve kaꞈ nehˉ hui dawˇ ve hk'e le nehˉ hui chi hk'e te maˇ hpehꞈ le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te tawˆ leh hk'e te yehˇ laˇ k'o lehˬ hpu awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo hpu shi ca haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ haꞈ g'aw a laˇ ve le. Hk'e k'o chaw kaꞈ daꞈ ve chaw cawˬ ve hk'a shuˍ le maˇ daꞈ ve chaw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a shuˍ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te caˇ le, aˬ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te caˇ ve law k'o, maˇ g'a caˇ maˇ k'oˆ kaꞈ le g'a caˇ maw a. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te caˇ ve lehˬ le, teˇ pawˆ e ceh tiˉ kaꞈ g'a caˇ leh le awˬ leh meuˇ law k'o maˇ g'a caˇ la ve yoˬ. Hk'e te leh nuˇ awˬ ชัยปราการ hpawˇ le จังหวัดเชียงใหม่ yoˬ chi kaꞈ le อำเภอชัยปราการ hpawˇ naˉ, nuˇ awˬ loˇ kehˉ teˇ hkeh le yaˇ maˇ suhˍ g'awˬ yaꞈ la law ceˇ k'oˆ ma, hk'aˬ nyiˇ suhˍ g'awˬ yaꞈ la ve le k'oˆ k'o, awˬ sehˉ awˬ meuˍ suhˍ le loˇ kehˉ hk'aw g'awˬ veu laˇ leh yaꞈ la law ceˇ mehˍ le. A lo nyi ma kaꞈ haˆ jaˇ le. Naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve lehˬ hkawˇ hpiˆ heh a ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e k'o le, aˬ ma kaꞈ te kaꞈ le maˇ te heˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, teˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ dawˇ nyi ve law k'o dawˇ miˇ kaꞈ g'aꞈ miˇ la mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve maˇ law ceˇ. Sehˆ meunˍ nyiˇ chi ngaˇ yehˬ k'a hk'e cawˬ ve law ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo haꞈ ve g'awˇ ve naˉ, hk'e te leh uiˍ la mvuh la tuˬ g'a ga piˇ cawˇ ve sehˆ meunˍ k'awˇ hinˉ awˬ ha sehˆ chi awˇ yehˬ k'a cawˬ ve law ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui haꞈ ve g'awˇ ve chi htaꞈ ponˬ g'a k'ai tuˬ lehˬ le, kanˉ teˇ hpaˍ g'a te caˇ leh ha pa hpfuhˇ g'a ve maˇ k'oˆ, mawˇ hawˇ g'a ve le, taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ hpawˇ daꞈ leh g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le daꞈ la uiˍ la mvuh la g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo สำรวจ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ maˇ heˆ law ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ cawˬ maˇ ve hk'e k'o hk'a peu-eˬ teˇ chi hiˉ laˬ g'aˇ hk'e gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ chi hiˉ laˬ g'aˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo baꞈ hk'aw co ลงทะเบียน la taˍ ve naˉ le, teˇ chi hiˉ laˬ g'aˇ hk'e cawˬ law ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le haꞈ ve g'awˇ ve htaꞈ neˇ hui yaˇ teˇ co-e awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ le. Hk'e te leh awˬ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ teˇ law k'awꞈ na shaˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ kaˬ hpehꞈ ve ceˇ le te tawˆ g'a ve, a naˬ โควิด htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve le, naˍ hk'awˇ mawꞈ k'aw hk'aw bawˆ keu tuˬ ve สเปรย์ awˬ g'uiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ teˇ nyi teˇ chi ha pa htaˇ k'o lehˬ teh hawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. A lo lo lo, Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ daꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Cheuˬ jaˇ le ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˬ โควิด awˬ pfuhˇ ma chi awˬ hk'aw hk'aw hpeuˇ awˬ k'aˉ naˬ hk'aw hk'aw ceh k'aˉ ve law ceˇ. Le oˇ hk'e k'aˉ htaˇ le naˆ tsuhˇ สเปรย์ chi le โควิด haꞈ shaˉ tuˬ ve สเปรย์ chi le haˉ bawˆ keu piˇ k'o awˬ pfuhˇ ma chaw chi hpoˆ hk'aw maˇ yaꞈ e k'o, shaˉ g'awˬ caˆ hk'aw maˇ loꞈ e k'o maˇ naˬ jaˇ ve naˉ na e ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le gaˬ la tuˬ ve daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi teˇ chi ha pa le gaˬ la tuˬ ve suhˉ awˬ k'awꞈ shehˆ chi nyi hpaꞈ nyi law mehˍ le ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo naˉ le gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teh hawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o le, Welcovidtrip Anti-Cough Nasal Spray ceˇ mehˍ le, สเปรย์ hpehꞈ ve naˉ le. Chi teˇ hkui yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh lawˇ nyi g'a peuˬ leh chaw yaˇ geh awˬ chehˇ, chaw yaˇ htaꞈ yehˇ hpehꞈ awˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นักวิจัย naˉ le chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ ve leh mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ hk'a peu-eˬ ngaˇ moˍ hk'e pawˇ daꞈ leh, a naˬ โควิด htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˬ hk'awˇ hk'aw bawˆ keu tuˬ ve สเปรย์ chi ve te tawˆ la g'a taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo awˉ lawˉ peu teˇ kaˬ hpehꞈ ve ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ le สเปรย์ naˬ hk'awˇ hk'aw mawꞈ k'aw hk'aw bawˆ keu ve naˉ le. Chi ve bawˆ keu a k'o โควิด teˇ hpaˍ awˬ pfuhˇ ma ca loꞈ la k'o kaꞈ le haˉ g'a bawˆ keu k'o, โควิด chi kaꞈ neˇ hui awˬ to hk'aw shaˉ g'awˬ caˆ hk'aw te leh awˬ chi hpoˆ hk'aw loꞈ e maˇ gaˬ ceˇ. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ jaˇ ve sa taˇ teˇ law yoˬ le awˬ lawn k'o, โควิด chi kaꞈ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ, cawˬ ve yoˬ le pehˉ daꞈ chehˇ aw. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui maˇ naˬ jaˇ paˍ k'o maˇ naˬ jaˇ le. Hk'e te leh ha pa suhˉ teˇ nyi law k'o kaꞈ a naˬ โควิด chi kaꞈ le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve a naˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ la leh, pehˉ daꞈ k'ai puiˉ ve g'a faˍ taˍ cawˇ ve a naˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh พรก ฉุกเฉิน kaꞈ le สบค teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ jehˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. A naˬ naˬ beuˬ โควิด chi ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ fawˉ mehˍ laˇ ve jaˇ mehˍ le. Nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ loꞈ la ve yoˬ le fawˉ mehˍ laˇ jaˇ le. G'a caˇ g'a dawˬ k'ai cawˇ ve le chi aꞈ kehˉ daꞈ la uiˍ la mvuh la cawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o lehˬ, haˍ g'awˇ e ve kaꞈ cawˬ ve le. Teˇ hpaˍ law k'o, hkaˉ kaꞈ awˬ chehˇ a ve naˉ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai maˇ gaˬ ve le. Teˇ hpaˍ law k'o lehˬ k'ai gaˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chaw yaˇ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ le hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo ve awˉ lawˉ peuˬ naˍ baꞈ teˇ teˇ kaˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ kaˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Naˍ hk'awˇ hk'aw naˆ tsuhˇ bawˆ keu tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi le miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ nyi ma suhˍ awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ nyi chi le nyi ma suhˍ awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Nyi ma suhˍ lehˬ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ nyi ma suhˍ kanˉ maˇ te laˇ k'o, suhˍ ve yoˬ le. Teꞈ chehˇ ve kaꞈ suhˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ma suhˍ ehˉ chi lehˬ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Nyi ma naˍ laˇ k'o kaꞈ awˬ to kaꞈ naˍ k'ai la ve htaꞈ pa taw, chi htaꞈ pa taw teˇ hk'awꞈ le le nyiˇ chi k'awˇ nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, nyiˇ chi k'awˇ nyi k'awˇ ha pa ve awˬ nyi lehˬ, วันหัวใจโลก k'oˆ ve ceˇ le. Nyi ma suhˍ, miˬguiˬ hk'oˆ ve nyi ma suhˍ awˬ nyi k'oˆ ve naˉ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le. Teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nyi ma suhˍ a naˍ hpehꞈ leh suh ve chaw maˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˍ leh suh maˇ jaˇ ve kaꞈ le nyi ma suhˍ a naˍ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh teˇ nyi kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o le nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ caˆ ca caꞈ piˇ ve, maˇ k'ehˬ ve, i ve, awˬ hk'aw cuˉ chehˇ ve le. Chi hk'e teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ chu le awˬ suhˍ caˆ ca cuˉ chehˇ ca nehˉ teꞈ maˇ ve htaꞈ pa taw awˬ suhˍ nyi ma suhˍ hk'a dehꞈ bawˆ caꞈ piˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o nyi ma suhˍ naˍ ve naˉ le. Nyi ma suhˍ chi kaꞈ naˍ laˇ k'o lehˬ ngaˬ hui le teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ heuˆ ve lawˬ le. Hk'e k'o nyi ma suhˍ a naˍ chi kaꞈ laiˉ ceuˬ ve a naˍ htaꞈ pa taw hpehꞈ laˬ puiˉ ve ceˇ. Yehˬ k'a hk'aw awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve chaw cawˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ caˆ awˬ hk'aw lo awˬ chaw cawˬ maˇ ve, awˬ chu cawˬ maˇ ve le. Chi teˇ hpaˍ hpehꞈ nga ve ceˇ. Ba vaˇ a naˍ hpehꞈ ve chaw maˇ k'oˆ le, awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ leh dawˇ maˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi kaꞈ nyi ma suhˍ a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai nga ve ceˇ mehˍ le. Dawˇ maˇ jaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ law le. Cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ dawˆ le awˬ lawn k'o, dawˇ maˇ jaˇ kaꞈ maˇ daꞈ law mehˍ le. Dawˇ maˇ jaˇ kaꞈ le teˇ yanˇ yanˇ law k'o gu maˇ g'a k'o hpehˇ baˬ le. Pfuhˇ a kaꞈ hehˇ a ve ceh tiˉ yoˬ le. Teꞈ chiˉ daꞈ la hk'aˇ maˇ mawˬ k'o g'a hpehˇ baˬ ve yoˬ le. A shu yawˇ awˬ to yawˇ htaꞈ taˇ fawˉ mehˍ piˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o, dawˇ haˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ to kaꞈ chehˇ haˍ k'ai ve naˉ chaw, nyi ma htaꞈ fawˉ mehˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ kaꞈ fawˉ mehˍ k'ai ve law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. A lo yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ huiˍ caꞈ le mehˆ suhˍ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ mawˬ le. Yaꞈ nyi kanˉ te jaˇ le naˍ maˇ suhˍ le. Mehˆ suhˍ kaꞈ awˬ g'aˇ mawˬ mawˬ k'ai le huiˍ jaˇ teˇ yanˇ law k'o, a lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ naˉ uˉ te laˬ kaꞈ maˇ jaˇ leh le, laiˉ hpawˇ kaꞈ g'a hk'awꞈ piˇ chehˇ a leh, oˇ hk'e te k'o โทรศัพท์ nyi jaˇ ve chi kaꞈ mehˆ suhˍ awˬ g'aˇ nyuˇ ve law mehˍ le. Mehˆ suhˍ kaꞈ maˇ mawˬ mawˬ k'ai k'ai le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Le hk'e k'o hk'aˬ hk'e htawˇ le yaꞈ puiˉ haˉ, oˇ teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ ceh tiˉ heˆ law mehˍ. Awˬ yanˇ maˇ ca peuˬ taˇ heˆ le. Le, mawˬ yaˇ mawˬ yuˬ taˆ la ca hteh du nyi teˇ k'oˆ laˇ ve le. Aˬ teˇ hkui maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hteh du kaꞈ aˉ poꞈ kaꞈ le, hteh du kaꞈ aˉ poꞈ kaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Taˇ dawˇ haˍ aˉ poꞈ, yaꞈ nyi aˉ poꞈ awˬ chi hk'oˆ teˇ gaˬ la law k'oˆ ma, aˉ poꞈ tawˇ tcuh ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Aˉ poꞈ maˇ gaˬ la peuˬ heˆ mehˍ. Hk'e k'o mawˇ shaˍ laˇ ve maˇ g'a feu laˇ peuˬ heˆ le. Hteh du law k'o, sawˉ teˇ sehˉ gaˬ la ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ to yaꞈ nyiˇ hk'oˆ gaˬ la-oˬ naˉ le. Teˇ hkui yuˬ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ hkui yuˬ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ yuˬ taˆ la tcuh ha le a shehˆ ngaˬ kiˍ jaˇ leh le, kanˉ te kuiˬ pawehˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ caˉ le g'uiˇ k'awꞈ la leh le kiˍ jaˇ ve mehˍ le yaꞈ puiˉ chaw. Le, teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Tawˇ shaˍ haˍ mawˇ hawˇ ve chaw, ngaˬ awˬ na chehˇ leh awˬ hawˇ g'a shaˍ ve, awˬ hawˇ chehˇ a ve chaw le. Le, a lo huiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ kaꞈ โทรศัพท์ a haꞈ laˇ le awˬ hawˇ te k'ai piˇ a kaꞈ. Le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ a ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ hpehꞈ aw le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ mawˬ le maˇ awˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ chehˇ ve nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te nyi le, teˇ g'aˇ te maˇ g'a k'o. Eˬ le maˍ laˇ le teˇ hkui sheˍ mehˍ, nyi ma gawˬ lehˬ te a laˇ heˆ le maˍ laˇ maˍ laˇ taˇ dawˇ haꞈ le. G'a mawˬ tuˬ yoˬ. Le g'a mawˬ tuˬ yoˬ mehˍ, g'a mawˬ tuˬ yoˬ. mawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ geh g'a mawˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Hkui sheˍ mehˍ le, kuˬ taˆ haˍ, kuˬ taˆ haˍ. Yaˇ teˇ moˍ kuˬ taˆ shaˍ le. Hk'aˬ hk'e le naˍ, yaˇ chi teˇ g'uiˬ teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ hkawˇ shaˉ maˇ kaˇ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ maˍ laˇ le, teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh a, ceˇ maˬ teˇ k'o maˇ laˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ aˉ mehˉ htaˇ hk'e teˇ k'o maˇ haw le. Yaꞈ puiˉ haˉ haw ve a ciˉ hkeh la. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve nyi k'ai chehˇ a haˍ le. Yaˇ caˉ daꞈ maˇ g'a heꞈ leh, မင်္ဂလာပါ ceˇ ha ha ha. Yonˍ huiˍ jaˇ a lo, huiˍ jaˇ. Tawˇ yaw kaꞈ yaw jaˇ k'o huiˍ jaˇ law. Mehˆ suhˍ kaꞈ computer nyi jaˇ k'o mehˆ kaꞈ ngaˇ maˇ gaˬ gaˬ hk'e le. Mehˆ suhˍ awˬ g'euˆ a maˇ g'aˇ ve a. Iˉ kaˆ yuˬ laˇ ngaˬ yaˇ-oˬ, iˉ kaˆ kaꞈ. Iˉ kaˆ yuˬ laˇ ve k'o iˉ kaˆ. Iˉ kaˆ yuˬ laˇ. Iˉ kaˆ kaꞈ meuꞈ ve le. Haˆ cuˇ caˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Hteh duˬ aˉ poꞈ chi ngaˬ haˆ tawˇ tcuh tuˬ yoˬ le. Nyi ve a ma te maˇ yuˬ laˇ. Eˬ le, maˍ laˇ yoˬ le, maˍ laˇ yoˬ. Comment kaꞈ, g'aˇ lo yaꞈ puiˉ mehˆ suhˍ awˬ g'aˇ nyi jaˇ le. Huiˍ kaꞈ huiˍ jaˇ yaꞈ puiˉ chi ngaˬ yaꞈ nyi kanˉ te k'awꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ jaˇ leh le, tawˇ yaw jaˇ leh huiˍ laˇ ve. Taˇ diˇ taˇ beuꞈ laˇ mehˍ laˇ. Hk'a peu-eˬ maˇ hk'awꞈ laˇ kaꞈ, maˍ laˇ haˍ le. Laˇ huˍ yaˇ na laˇ ve hk'aˇ suh le. Chi ngaˬ hui ve aˉ poꞈ yoˬ le. Hteh duˬ le, hteh duˬ hpeuꞈ maˍ laˇ shaˍ le, hteh duˬ le. Hk'aˬ hk'e naˍ, teˇ geh suh le กล้อง nyi shaˍ. Mawˬ daꞈ laˇ, teˇ g'aˇ le le mawˬ daꞈ laˇ le. A lo, hteh duˬ veuꞈ a yoˬ le, hk'e caw caw ve. Haˍ htaw veuꞈ a ve maˇ nyi shaˍ le. Ceˬ le, hteh duˬ, hteh duˬ chi aˉ poꞈ hpa hk'e le ve le ve yoˬ le. Hk'e te leh chaw choˆ kuiˬ le, choˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ lawn k'o, hpa mehˍ saˆ e ve le, hpa le choˆ g'a ve naˉ, choˆ maˍ laˇ le nawˬ hui a. Teˇ pawˆ teˇ veuꞈ maˍ laˇ yoˬ le. Hteh duˬ le. Hteh duˬ kaꞈ g'a veuꞈ maˍ ve yaꞈ puiˉ chaw. K'oˍ kaꞈ k'oˍ jaˇ ceuˬ nyi nyi sheˍ a, hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ law teˇ hkui sheˍ ngaˬ background yuˬ baˬ shaˍ le background. Original. Ok, background yuˬ baˬ awˬ meh teˇ pawˆ lehˬ, original yoˬ le chaw. Nyi loˬ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le hteh duˬ k'oˍ jaˇ law. Awˬ shehˍ ma luˇ veuꞈ g'a ve mehˍ, hteh duˬ k'oˍ jaˇ law le, teˇ miˇ kuiˬ ve le. Heˍ le. Ceh choˆ sha jaˇ mehˍ le, chi hpa, hpa tehꞈ maˇ hpa te ve le, awˬ k'awꞈ caˇ ve le yawˇ le. Hk'e k'o choˆ tuˬ ve mehˍ, hteh duˬ chi tawˇ ve naˉ, veuꞈ teˇ liꞈ ve naˉ le. Tawˇ ve le, veuꞈ teˇ liꞈ ve mehˍ le, awˬ hawˉ a mawˬ leh yoˬ. Hk'aˬ te hk'e te piˇ htawˇ hk'oˆ taˇ huˉ hpehꞈ k'o nawˬ kaꞈ oˇ le. Iˉ kaˆ kaꞈ teˇ peuˬ dawˬ a haˍ. Ceˬ le, chi hk'e teˇ cuꞈ teˇ veuꞈ hpehꞈ ve le ceˬ le. Hk'e k'ai le daꞈ laˇ. Ceˬ le, hteh duˬ le hteh duˬ. K'oˍ jaˇ cheꞈ. Ngaˬ awˬ pon k'o k'oˍ jaˇ mehˍ, ngaˬ maˇ g'uiˬ jaˇ leh hehˉ. Veuꞈ sha jaˇ le hk'e te leh, buiˇ k'e kaꞈ maˇ k'e, chi a k'o kaꞈ cawˇ tehˬ kaꞈ maˇ k'e. Le veuꞈ sha jaˇ gawˬ te leh cheꞈ. Hello, daꞈ jaˇ law. Cheꞈ, choˆ sha jaˇ, choˆ g'a ve liˇ ve chaw hteh duˬ awˬ k'awꞈ caˇ ve le hk'e k'o, a ma k'oˆ le. Veuꞈ sha jaˇ ve naˉ, oˇ daꞈ jaˇ law le. Oˇ daꞈ jaˇ law mehˍ, hk'e te veuꞈ k'o, awˬ cuꞈ te veuꞈ k'o law le cheꞈ. Hto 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 daꞈ jaˇ law. Heˍ le, caˬ sawˉ awˬ caˇ ve hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ te k'o, le heˍ le daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ law mehˍ le, hteh duˬ choˆ tuˬ ve le, hpa choˆ tuˬ ve caˇ ve le chaw awˬ k'awꞈ le cheꞈ le. Awˬ k'awꞈ caˇ ve yoˬ le, awˬ k'awꞈ hk'a dehꞈ caˇ ve le, daꞈ jaˇ. Chi teˇ cuꞈ te veuꞈ k'o daꞈ jaˇ law mehˍ. Heˍ le, heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ shaˍ laˇ le, shawˉ teˇ suhˉ k'o gaˬ la ve yoˬ le. Chi teˇ suhˉ tawˇ a k'o peu-eˬ ve yoˬ le yawˇ. Le, heˍ le, saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, saˍ laˇ hpehꞈ ve. A lo, veuꞈ teˇ liꞈ law, chuˇ a laˇ k'o daꞈ jaˇ law. Hteˇ lu chi daꞈ law mehˍ le, daꞈ jaˇ law le yawˇ nuˇ ehˍ te leh. Oˇ ve, aˬ ma k'oˆ le chaˇ k'o hk'awˆ ehˍ maˇ te k'ai puiˉ law mehˍ le chi le. Oˇ, veuꞈ sha jaˇ law le. Siˉ kaꞈ kehˬ daꞈ jaˇ cheꞈ. Hk'e le, hteˇ du daꞈ jaˇ mehˍ le. Chi hk'e teˇ cuꞈ k'o 550 le, teˇ cuꞈ ve le hteˇ du leh aˉ poꞈ hteˇ du ceh k'o, hteˇ du ceh k'o 300 naˉ aˉ poꞈ ceh law k'o kaꞈ 250 le. Cheꞈ le, hk'aˬ k'oˍ k'oˍ ve le k'o, hpi a nyi teˇ k'oˆ laˇ ve hpi a laˇ-oˬ ve mehˍ haˉ nyi loˬ le cheꞈ le. Chi awˬ k'awꞈ chuˆ kuiˬ paˉ-oˬ ve, te chaw paˉ ve awˬ meuˇ, awˬ meuˇ le chi awˬ meuˇ, heˆ, awˬ meuˇ suhˉ ve ha ba-ehˍ, heˆ, heˆ le k'ai jaˇ mehˍ, k'ai jaˇ, k'ai jaˇ pu htoˇ, k'ai jaˇ, k'oˍ jaˇ, k'ai ve maˇ heˆ k'oˍ jaˇ le, k'oˍ jaˇ hteˇ du k'oˍ jaˇ law. Awˬ shehˍ ma lonˉ kaꞈ veuꞈ g'a ve le chi lehˬ k'oˍ jaˇ law pu htoˇ le hteˇ du k'oˍ jaˇ heˆ. Cheꞈ le chi awˬ meuˇ-oˬ ve, awˬ meuˇ-oˬ ve, teˇ cuꞈ te veuꞈ tuˬ ve naˉ chi le teˇ cuꞈ le, teˇ cuꞈ te veuꞈ tuˬ ve le chaw paˉ k'o chuˆ tuˬ ve, hpa saˆ-ehˍ te-a ve le. Chaw hk'oˆ k'o hpa naˉ awˬ hawˉ k'o, te a loˇ cheꞈ daꞈ jaˇ, nawˬ hui k'oˆ a gaˇ mehˆ hpa daꞈ jaˇ mehˍ chi veuꞈ kaꞈ veuꞈ sha jaˇ le te k'o, hk'e k'o, chi kaꞈ chi sha jaˇ liˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le chi le liˆ te leh veuꞈ sha jaˇ. Hk'e k'o, hteˇ du chuˆ kaꞈ ทรง hk'a dehꞈ hpehꞈ law le. เวลาเรานุ่งผ้าถุงนะคะ ก็จะเป็นทรงค่ะ ทรง สวยมาก สวยมากเลยนะคะ เชียร์เลยนะคะ ผ้าถุงรุ่นนี้เชียร์เลยนะคะ ผืนละ 300 เนี่ย โห Daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ le cheꞈ. Daꞈ jaˇ mehˍ daꞈ jaˇ, hteˇ du g'awˇ lawˇ te vuiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ chi. Geˇ te leh ngaˬ hteˇ du g'awˇ lawˇ g'a te vuiˬ heˆ. Daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ. Le Laˇ huˍ ma hteˇ du daꞈ jaˇ. Oˇ, daꞈ jaˇ mehˍ, idea daꞈ jaˇ. Awˬ viˉ kaꞈ suhˉ viˉ kaꞈ hk'e te a leh daꞈ jaˇ le heˆ le. Teˇ cuꞈ te vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, teˇ hk'oˆ k'awꞈ maˍ laˇ haꞈ chi awˬ shiˍ naˉ nyi k'ai-o naˉ. Aˉ poꞈ kaꞈ pa leh. Teˇ hkui sheˍ mehˍ aˉ poꞈ pa haꞈ. Choˬ paˇ teˇ paˉ vaꞈ leh pa chehˇ ve. Teˇ paˇ-oˬ, hteˇ du le, hteˇ du. Hpui maˍ laˇ-oˬ mehˍ, hpui maˍ laˇ-oˬ mehˍ. Eˬ, le g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ tcuh nyi ve teˇ yehˬ va htiˇ hoꞈ. G'uˇ suhˍ g'a tcuh k'oˆ ve le. Heˆ. Mawˇ le naˍ, mawˇ le naˍ, mawˇ le naˍ. Heˆ heˆ le. Chi teˇ shiˍ. A lo, kehˬ daꞈ jaˇ law. Heˆ, kehˬ daꞈ jaˇ law le maˍ laˇ. Hpi a nyi teˇ k'oˆ laˇ leh hpi maˍ laˇ chehˇ mehˍ teˇ hkawꞈ. Daꞈ jaˇ. Chaw meuˇ paˇ-oˬ ve mehˍ le. Chaw paˇ-oˬ, chuˆ paˇ-oˬ. Peuˬ maˍ laˇ shaˍ. A tcuhˉ zuhˬ jaˇ law le ngaˬ awˬ pon k'o. Zuhˬ kaꞈ zuhˬ leh ngaˬ maˇ mvuh leh hehˉ-oˬ le, zuhˬ kaꞈ zuhˬ leh k'oˍ kaꞈ k'oˍ jaˇ. Ngaˬ awˬ pon naˉ. Chaw uiˍ ve teˇ moˍ kaꞈ veuꞈ g'a ve le. Ngaˬ hui hk'e teˇ moˍ law k'o, a tcuhˉ g'a te ka le g'a veuꞈ ve le. Oˇ, daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ hteꞈ. Maˇ heˆ, chuˆ a k'o yawˇ hk'a dehꞈ k'ai law mehˍ, chuˆ a ve daꞈ jaˇ le hteˇ du chi. Oˇ, teˇ hk'oˆ 300 baˬ ve lehˬ hpfuhˇ jaˇ mehˍ, hpfuhˇ jaˇ. Veuꞈ sha jaˇ law. Veuꞈ sha jaˇ law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ veuꞈ sha jaˇ. Veuꞈ sha jaˇ peuˬ e yoˬ, htoˇ htoˇ htoˇ. Veuꞈ sha jaˇ law hteˇ du hpa chi le. Oˇ, yawˇ veuꞈ a k'o hk'a dehꞈ suh hpehꞈ puiˉ law mehˍ. Hteˇ du chuˆ a ve daꞈ jaˇ ve veuꞈ a k'o, chuˆ sha jaˇ. Chaw chuˆ kuiˬ k'o hpa tawˆ a ve le, hpa tehꞈ ma k'awꞈ caˇ ve law, chaw hawˉ toˆ k'o le ve. Veuꞈ sha jaˇ le nyuhˇ le te leh a hk'e k'o, chi a kaꞈ maˇ kaꞈ maˇ chaꞈ puiˉ naˉ. Chi kaꞈ tcuhˉ sha jaˇ tuˬ ve law. Hteˇ du g'awˇ lawˇ te veuꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ heˆ. Nyi ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le, laˬ tuˬ ve yoˬ le. Nyi ve kaꞈ saˍ laˇ hpehꞈ chaw naˆ e ve le. Naˆ e ve naˉ le. Nawˬ hui mawˬ ve hk'e le chaw tehꞈ tehꞈ ve teˇ cuꞈ teˇ cuꞈ te veuꞈ hpehꞈ ve le. Nyi sha jaˇ law mehˍ. Shawˉ k'o ha htawnˍ le keu leh maˍ laˇ. Hk'e te veuꞈ nyi sha ve. Yaꞈ puiˉ awˬ, mvuhˇ hpeuꞈ leh le tuˇ a ceh chaw hk'aw ceh maˍ laˇ naˉ. Aˉ poꞈ geh awˬ hk'e te veuꞈ ve le awˬ cuꞈ awˬ cuꞈ le nyi sha jaˇ law. Caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ haˆ feu laˇ k'oˆ laˇ ve le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Awˬ hk'e haˆ tawˇ a k'o piˇ teˇ yuˬ haˆ haˆ le vaiˇ vaiˇ. Awˬ siˉ daꞈ jaˇ le. Chi hk'e te veuꞈ kaꞈ daꞈ law awˬ hawˉ awˬ na awˬ nyi te awˬ hawˉ nawˉ e kaꞈ le. Nyi te leh nawˉ e k'o te veuꞈ kaꞈ daꞈ law. Nyi teˇ teˇ hk'e k'o hk'e k'ai law le nyi lo e. Hk'e te veuꞈ kaꞈ daꞈ law heꞈ. Hk'aˬ hk'e te, hk'aˬ hk'e te veuꞈ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ dawˇ cawˇ ve hk'a suh le, dawˇ cawˇ ve hk'a suh. Daꞈ jaˇ. Yoˬ, veuꞈ a laˇ k'o daꞈ jaˇ law. Hpfuhˇ jaˇ mehˍ, hteˇ duˇ chi chuˆ sha jaˇ law mehˍ. Nawˬ hui k'oˆ laˇ, k'oˆ laˇ guiˇ chehˇ maˇ heˆ le, veuꞈ a k'o nyi sha jaˇ law mehˍ. Veuꞈ maˍ laˇ haˍ chi teˇ cuꞈ kaꞈ. Ngaˬ awˬ pon k'o a tcuhˉ zuhˬ jaˇ law k'o shehˍ ma maˇ mvuh leh ngaˬ maˇ mvuh leh awˬ, shehˍ ma maˇ mvuh leh awˬ, a tcuhˉ zuhˬ law le ngaˬ awˬ pon k'o. Haˉ, a lo, chuˆ a k'o yawˇ oˇ ve ทรง hpehꞈ ve aꞈ. Daꞈ jaˇ. A shu veuꞈ kaꞈ hteˇ duˇ maˇ chuˆ puiˉ ve chaw kaꞈ veuꞈ k'oˆ le, chuˆ sha jaˇ ce yawˇ hpaw k'awꞈ caˇ ve k'oˆ laˇ, hteˇ duˇ hpaw k'awꞈ caˇ ve. Hpaw k'awꞈ caˇ ve chuˆ sha tuˬ hpa caˇ laˇ ve. A lo, veuꞈ a laˇ k'o เป็นทรงอ่ะ มันสวยอ่ะ ใส่แล้วก็สวย บอกได้คำเดียวว่าใส่แล้วสวยมากเลยนะคะ ผ้าถุงรุ่นนี้ le. Yawˇ chaw k'o hpaw k'awꞈ caˇ leh chuˆ sha ve aꞈ. Awˬ viˉ daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ ceh tiˉ k'oˆ laˇ g'a ve yoˬ kaꞈ. Haˉ, hello, hello, maˇ peuˬ heˍ mehˍ. Hteˇ duˇ maˍ chehˇ ve chaw e. Naˆ e ve nyiˇ hk'oˆ laˇ oˬ e, teˇ hkui k'awꞈ k'oˆ loꞈ laˇ e. Kaˇ kaˇ ngaˬ bvuhꞈ kaˇ laˇ e, naˆ e ve nyiˇ hk'oˆ le. Hpehꞈ ve yoˬ naˆ. Hteˇ duˇ chaw le, chi a k'o kaꞈ maˇ kaꞈ maˇ pehˆ puiˉ. Hpehꞈ hpehꞈ, maˇ kaꞈ maˇ pehˆ puiˉ le. Hk'e te leh oˇ ve puˍ guiˇ e kaꞈ maˇ k'e le, haw kaꞈ maˇ haw nyuˇ e te leh che, veuꞈ sha jaˇ cawˇ cawˇ teh teh kaꞈ maˇ k'e mehˍ le. Le te leh veuꞈ sha ve hk'e k'o cawˬ ceˬ nyi k'o hpa k'awꞈ caˇ laˇ ve htaꞈ pa taw chuˆ sha jaˇ che ngaˬ chuˆ a ve nyi sheˍ le. Ngaˬ chuˆ a ve nyi sheˍ. A lo, daꞈ jaˇ law, hteˇ duˇ g'awˇ lawˉ ehˉ te veuꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ hehˉ a yaˇ te fuˉ piˇ kaꞈ. Oˇ le, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Haˉ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Aˉ poꞈ g'awˇ g'awˇ kaꞈ te tawˇ k'o kaꞈ daꞈ jaˇ hehˉ le chi le. Heꞈ le. Daꞈ jaˇ mehˍ, daꞈ jaˇ mehˍ. Hk'a heuˆ ve chaw saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ tawˇ a ve maˇ heˆ le, shu aꞈ tawˇ tcuh ve mehˍ le. Daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Yoˬ, hteˇ duˇ veuꞈ a laˇ k'o nyi sha jaˇ law yoˬ yoˬ le. Veuꞈ kaꞈ veuꞈ sha jaˇ le. Pehˆ kaꞈ maˇ pehˆ puiˉ le, kehˬ kaꞈ kehˬ jaˇ. Kehˬ jaˇ mehˍ. Oˇ, veuꞈ sha jaˇ law. G'a veuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, veuꞈ sha jaˇ k'oˆ tuˬ yoˬ le. A shu kaꞈ le nyuˇ ehˍ te leh, veuꞈ sha jaˇ k'oˆ tuˬ yoˬ le. Daꞈ jaˇ law hteˇ duˇ a lo, nyi hk'aˇ suh jaˇ hteˇ duˇ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ mehˍ, daꞈ jaˇ mehˍ, hteˇ duˇ daꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Eˬ le, haˆ te cuˇ caˇ leh feu laˇ tuˬ yaꞈ nyi awˬ chi hteˇ duˇ nyiˇ hk'oˆ leh aˉ poꞈ ceh gaˬ la heꞈ ve k'oˆ ma le. Aˉ poꞈ chi kaꞈ shiˍ naˇ mui kaꞈ maˇ gaˬ la peuˬ heꞈ le chi. Chi k'awꞈ piˍ gu tcuh ve k'oˆ ma le, ngaˬ le chi teˇ yaꞈ heuˆ a k'oˆ piˇ leh, heꞈ le k'awꞈ piˍ chi teˇ yaꞈ. Chi suhˉ ve k'o a tcuhˉ hkaˆ paˍ maˇ heˆ leh le ngaˬ chi hkaˆ paˍ te ve heuˆ a k'oˆ piˇ leh chi k'awꞈ piˍ k'awꞈ gu tcuh chehˇ ve le. Chi สาย a ma lehˉ poˬ hto 2XL yuˬ laˇ ve law. Uiˍ jaˇ le, chaw 2XL 50 60 kiˉ lo vuiˬ ve, 60 kiˉ lo awˬ hk'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o 2XL g'a vuiˬ ve mehˍ le. 60 kiˉ lo awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ naˉ, 40 taˍ leh 40 kiˉ lo k'o ไซส์ M kaꞈ g'a-o le, 40 kiˉ lo te 50 kiˉ lo ceh k'o le. 50 kiˉ lo hpaˆ te 60 kiˉ lo kaꞈ leh k'o ไซส์ L hk'e g'a vuiˬ ve le, ไซส์ L le heꞈ le. Aˉ poꞈ le, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ mehˍ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ, saˍ laˉ hpehꞈ ve yoˬ, saˍ laˉ hpehꞈ ve yoˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Le a moˍ, haꞈ tawˇ tcuh chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw le. YouTube hpawˇ kaꞈ saˍ laˉ hpehꞈ-aw mehˍ le. โบเนด้า ผมจะสั่งให้แม่ครับ โทรมาเบอร์นี้นะคะ YouTube hpawˇ chi ngaˬ kaꞈ nyi kuiˬ aˉ suhˍ k'oˆ ma, YouTube hpawˇ chi ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ suhˍ leh, 0910699998 le chi ve te loꞈ la mehˍ laˇ. OK, chaw yaꞈ puiˉ haˉ te maˍ laˇ ve yoˬ le. Chaw leh mvuhˇ hpawˇ leh le aˉ poꞈ k'a kaꞈ mawˇ kaꞈ haw k'ai naˉ hteˇ duˬ kaꞈ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh, สีชมพู maˇ gaˬ la heꞈ k'oˆ ma, สีชมพู yawˇ oˇ ve แบบ te tawˆ la maˇ g'a heꞈ ceˇ le. Yawˇ ve 3D ภาพ 3D le ภาพพิมพ์ chi le g'a te tawˆ ve leh, สีชมพู maˇ g'a hkuiˇ laˇ heꞈ k'oˆ laˇ k'oˆ ma, chi nyiˇ สี teˇ g'aw cawˬ naˉ teˇ hkui le chi nyiˇ สี g'aw lawˬ. Chi สีน้ำเงิน leh awˬ, สีน้ำเงิน leh awˬ สีดำ chi le chi nyiˇ สี te taˆ-oˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ kaꞈ nyi สี teˇ g'aw k'o maˇ taˆ heꞈ, maˇ te taˆ g'a heꞈ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ meuˇ awˬ meuˇ te taˆ g'a tuˬ ve naˉ สี le. Chi hk'e le สี k'o chi hk'e le ve yoˬ le. Oˇ ve kaꞈ hteˇ duˬ kaꞈ สี chi hk'e le ve yoˬ le. สี hk'a shuˍ le nyiˇ k'o nyiˇ ve le. Le hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e te leh chi kaꞈ chi teˇ cuꞈ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ le chi le. Chi teˇ cuꞈ te veuꞈ tuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Cawˬ le cawˬ ve, saˍ laˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ cuꞈ awˬ cuꞈ le. OK, a moˍ suhˉ awˬ veuꞈ leh htawnˍ maˍ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ. OK. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ heꞈ mehˍ le. Dawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o Messenger hpawˇ htaˆ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A moˍ teˇ hkui awˬ meuˇ awˬ meuˇ feu laˇ tuˬ yoˬ le. Haˆ haˆ feu laˇ tuˬ yoˬ. Caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ veuꞈ gaˇ ve ceˇ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve. Hk'e k'o a moˍ tawˇ kuiˬ awˬ te haˆ k'oˆ piˇ a le. Haˆ feu laˇ g'a tuˬ awˬ pon le. Haˆ haˆ tcuhˉ te laˇ k'oˆ piˇ a teˇ yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ tawˇ g'a ve maˇ heˆ leh le. Le. OK le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ chi maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. สีน้ำเงิน teˇ cawˬ ve yoˬ, สีเขียว maˇ cawˬ le. Chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ le. OK, hello.